Aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf dawqshawq puq ma lor-e. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan jir jawrnan tiqnan par keuvlar, Miqyaer jaceuq-anr nan tiqnan par keuvlar-eu baqda mirnae aer ma. Nymr โควิด nar-eu mirnae uqduq tanqnymr maqya pan nar, nymr ngaq jir ni โควิด nar ler-awr nae lawr, กักตัว taq nae jawrluf lor-e. Oeq nan ngaq nan byan ma lawr. Tiqnan iqnan nar khawfni ya oedov keuvlar mae. Teumirnae aqyawf jeq nar khoertav Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma aer ma. Ardanqbae ngae uicuiv nar nga laer nymr nar teu nar maqpar narni ghae baqda mirnae iqnan aqyuif aqnyir deuq nae tiqkawv lof-aer car-awr nae jaceuq-awr guiqlanq dawq bae ghoe-awr nae aqduimaf tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf lar ma lor-e. Ardanqbae gar ngar dawqshar, aqduimaf tiqdawqshar tiqbymr shar-awr nae lor-e, Miqyaer-anr bae jaceuq lar ma. Kharbae yawkanr pyur aqdui dui-eu shawq laer tiqkawv lof ca ma. Kharbae yawkanr pyur-awr gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawr paw uvlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae. Aqdui daefzir-anr damnaeq yawr. Kharbae yawkanr pyur-awr gharduq doe tsawrhaq, Yeqsur jawr paw uvlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae. Aqdui daefzir-anr damnaeq yawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae. Aqyawf paw ghaqkhav larni aqdui shawrghae ngae, aqyawf sheuqghae lar. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae. Yawsanr Miqyaer paw ghaqkhav larni aqdui shawrghae ngae, ardzer lof-aer zawqghae nyani. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae. Aqyawf paw ghaqkhav larni aqdui shawrghae ngae, aqyawf sheuqghae lar. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae. Yawsanr Miqyaer paw ghaqkhav larni aqdui shawrghae ngae, ardzer lof-aer zawqghae nyani. Aqdui shawrghae ngae, ardzer lof-aer zawqghae nyani. Ok, dawqshaq bymr nar, kharbae yawkanr pyur-awr nae aqdui dui-eu tsawrhaq lor-e. Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awq laer, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae kharbae caw pi naeqlaf-awr nae, aqduimaf kharbae pyarlar taef-a lor-e. Tiqnan aqduimaf jir haqdzer lof-aer zawqghae nya mae laer pyar sawv ni laer heulof-aer mawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqduimaf kharbae yawkanr pyur nar noeqshaq-eu maqaer, aqdui dui-eu maqaer, nuima nargawr, saflar nargawr ghawqmya jeq, aqduimaf khanqlanr luf-eu jeq yur-awr nae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur tsaf nae dzawrnaeq lar gar mae aermawf nga lor-e. Sanqpaq Yeqsur nae bi caw pi naeq-eu gharduq aer ma. Iqnan nar, Jarlif Pirlirpiv sanqbof lawr. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 4 nae-euq 7-anr keuvni heugar heumyav kawr ghoe nae aer ma. 4, 5, 6, 7, oeq kawr bae ghoe nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 1 nae 7 lafkhoer gar nar, aqjox boftaq nga aernar, yawqjawr navluf Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq jeq. Ngar tiqpov par-aer ma, yawqjawr navluf laqkhaq caer-awq laer boftaq nga. Aqduimaf nuima nuinanq nuiyu heu bi, nuinanq nuiyu heu bidov lar lawq jeq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur yaqkale-eu aryamq keuvlar tae taeq nga laer, tiqjeq-iq taqpar khanqlanr aerkhawf ni aqduimaf harloq-eu jeq, Miqyaer-anr bae dzawrgaq naeq-awq, guiqlanq shar-awq, nawr aqyawf-anr ghoe-awq, aqyawf-anr guiqlanq huiqhuiq-aer aqyawf-anr bae tanqshar-awq jeq. Heulof ghae taf nar, aqdui ha lafkhoer nuisar of-eu jeq, Miqyaer nae oe-euq aqdui ha nae maqaer jircoer-eu maqnoeq keuv gar keuvni, aqduimaf-anr bae uvlanr naeqlaf mae laer, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laer heulof-aer boftaq nga lor-e. Mirnae Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nymr nar ghawqmya ghaq noeqshaq noeqzanq lafkhoer jawrluf-eu khawf ni jawr-eu paq lawr. Covid nar-eu baqda mirnae gar mr-eu mrdzaq khawfdawr pawdzer maqaer, pyur maqaer, khoer nae dzeurlar ngae za lof maqza ni, khoer nae mr ir lar can lof-aer maqyaef ni pyeuflar-euq baqda mirnae aer ma. Nar tiq ghaq nav yawmuiq jawrsar maqdov, tiq ghaq maqnar nar tiq ghaq nar, tiq ghaq nar aqma nar, tiq ghaq da nar, tiq ghaq yaq nar, heulof-aer ghae ghae, yawsanr jir lafkhoer khawf ni tiqpov nav khanqlanr-eu jeq jav-eu paq lor-e. Nymr ngar jir narluf ma lawr, nymr heu yamq lafkhoer ma, nymr narluf ma, taqler keuvlar ma nar ngaq pi khawf ni nar lawr. Nar ghawqmya maqghae nar khawf ni taqler mir-a, nymr nar ghawqmya jeq maqgar lar mir-a lor-e, caeqtanq nar taef mir-a lawr. Nar Pirlirpiv sanqbof heu nar lor-e, aqyuif aqnyir deuq, aqsawr nae bof nga nar, ghaqkhaer Pawrluv nae bof nga, aqgeu deuq jawr nae bof nga aernar, aqyawf Lormav-euq yaer nae binyaef-anr nae kawq-eu lafkhoer lawr, pafkuv lafkhoer kawq-eu lafkhoer binyaef-anr taq nae, aqyawf kawq-eu lafkhoer jawr nae bof-euq Jarlif ardmq pyeuf nga lor-e. Nar, ngaq-anr heu kawr-eu mae yaw-aer mar ya le ya jeq mirnae aernar, ghaqkhaer Pawrluv teu aqyawf shaqzanq lafkhoer khaeq-eu khav-eu binyaef taq-awr nae, shaqzanq aryamq lafkhoer maqya dzaqdaev maqya dawrdaev ni heulof shaqshaq par jawr-eu khawf ni, aqyawf Pirlirpiv meuq-eu bae jawr-eu Kalizaq deuq-anr, aqyuif aqnyir deuq-anr bae, nawmaf yawqjawr navluf laqkhaq caer-awq laer, aqyawf heulof-aer paraer dovle nya-eu baqda mirnae, aqyawf-euq nuijan-anr bae, aqyawf-euq saflar pawdzer, maqngeur nar aqyawf nuinoeq teu paw sharnoeq ngae, aqyawf nar saflar pawdzer yaw-aer mar-aer heular-eu tiq ghaq pyeuf nga lor-e. Ghawqmya pov aqduimaf-euq lafkhoer ghawq byaev byaev ghaq byaev byaev-eu jeq, shaqzanq jeq keuvle nar, aqcawq-anr bae laqkhaq caer-awr laer aqduimaf aer nya mir-a laq? Yawqha yawqha khawf laqkhaq maqcaer dov nya gar, aqcawq-anr bae laqkhaq caer-awr laer aqduimaf aqjox janr nae aer dov nya, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nar, aqyawf shaq-eu lafkhoer jawr-eu khawf, aqyawf nuima lafkhoer nuisar of-eu jeq zataq-awr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae jawr-eu baqda mirnae, aqyawf aqcawq-anr keuvni nawmaf Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq, yawqjawr navluf laqkhaq caer-awq laer paraer naeq nya nga siq lor-e. Teumirnae heugar nae haw-awr nae aqduimaf dzawgeuf paq ghae nar, aqduimaf daefzir, aqdui-aq yawsanr jir lafkhoer, aqdui-aq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq guv-eu gav jeq keuvle-euq khawf ni lawr. Ngar sharnoeq-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae shaq-eu lof-aer aqduimaf maqshaq nmr paq. Keuvle lawr-eu khawf ni aqduimaf ghaqkhaer Pawrluv dzawgeuf-awr nae, aqduimaf yawmuiq jeq hawmawr nae laqkhaq caer lar nya nga laer heulof-aer dzawgeuf jeq dovlar nya lor-e. Teumirnae aqdui-aq yawsanr jir lafkhoer nawq mawrdo lafkhoer nymr ngar maqaer nargawr jeq keuvle lawr-eu khawf ni, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma lawr. Heunamq tser nar paq laer noeq lawr nar lar nar aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lor-e. Heunamq maqtser maqbi nar ni maqngeur nar saqpawf-anr maqbi nar keuv-ir ni, heulof-aer bi dzeur-ir naeqlaf-awr nae, yawmuiq jawrshar dov aryamq lafkhoer heulof-aer parbi of khof lar-eu baqda mirnae, heu Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma. Nar nymr Covid pyeuflar-eu baqda mirnae, yawqha tiq ghaq taef jawr nae, ghawqmya jeq garkawv ya sharnoeq lor-e. Ghawqmya jeq garkawv ya sharnoeq, yawqha tiq ghaq taef Miqyaer bae ya jaceuq, guiqlanq ya shar, yawqha tiq ghaq taef aryamq ya ymq laer heulof-aer heu yaw-aer mar-aer muiq-eu jeq pyeuf mya lor-e. Nar heu aryamq lafkhoer khawf aryamq jav mirnae, ngar cawq tiq ghaq lawr nav tov naeq tov naeq-aer khawf ni ngaeqcawq. Maqngeur nar cawq ghawqmya ghaq khawf ni noeqkeuv-awr nae tov naeqlaf, aqjox jur ghae nya laer heulof narhaq naeqlaf khawf ni jawr mae lor-e. Teumirnae ngaq gharduq sharnoeq nar, heumya nan lafkhoer khawf ni yawmuiq jeq pyeuf mya lawr. Teu nar noeqshaq jeq maqngeur nya. Nar lar khawf ni khoer nae par nar yaw-aer mar guv-aq-aer khawf ni nymr nar, teu nar guv jeq maqlof-a lor-e. Teu nar khawf maqnar laer taqler khawf ni yawkawr laer ghae baqda mirnae aer ma. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, aqyuif aqnyir deuq. Tser lafkhoer boftaq ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer lafkhoer lawr yawqjawr navluf laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nar tiqjawr maqpov maqpar lar. Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq lar-awr, Miqyaer aqduimaf-anr siqnya-awr, aqduimaf-anr kakhof-eu, aqduimaf-anr daef saflar zir bifnaeq-awr, nuisar khawf ni aqduimaf-anr bae bifnaeq nya baqda mirnae, heu aqduimaf Miqyaer-anr bae jaceuq paq-aer, Miqyaer lafkhoer aqduimaf jaceuq paq-aer mae lor-e. Ghaqkhaer Pawrluv aer, ngar tiqpov par aernaeq nya laer aer nga. Tiqpov taef aernaeq nar, teu nar aryaer maqhuiq lof dm-a lor-e. Ngar tiqpov par aernaeq nya laer aer taf nar, aryaer yaw-aer marhuiq nga. Ghaqkhaer Pawrluv aqduimaf heu, maqngeur nar Pirlirpiv meuq-eu jawr-eu tsawrhaq heu noeqshaq noeqshaq-aer laqkhaq maqcaer ni jawr nga laer siqnya baqda mirnae, aqyawf dzar-ir aer gar aerpov naeq-eu mae lor-e. Yawqjawr navluf Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer caer yawdaef daef-awq laer lor-e. Iqnan aqduimaf yawdaef daef nar laqkhaq caer-eu teu aryaer yaw-aer mar huiq. Tsawrhaqzaq nar, tiq ghaq nav nar noeqshaq noeqshaq-aer daef-eu tsawrhaq jawr, tiq ghaq nav laqkhaq caer caer daef-eu tsawrhaq ni jawr nga lor-e. Aqyuif aqnyir deuq, aqdirmar mar-aer nar noeqshaq-eu hawr nae laqkhaq caer-eu teu nar, aqgeu jeq baqda mirnae maqngeur nar, pyurshuir myawqganq baqda mirnae maqngeur-a. Pyurshuir baqda mirnae noeqshaq, pyurshuir myawqganq baqda mirnae laqkhaq caer laer khawf ni taef teulof taef maqngeur jir-a lor-e. Aerkhawf ni, nuinoeq noeq nya-eu, Miqyaer lafkhoer siqnya-eu, ovshaw nya-eu, nuisar of jeq anr-eu heugar nae ir nga lor-e. Nawr Miqyaer maqjawr maqngeur nar, nuisar of jeq nawq lafkhoer maqjav taf nar, nawr pyurshuir myawqganq armyav jav-eu khawf ni, maqngeur nar nawq-anr geufmawf-eu jeq armyav jav khawf, teu-aq tiqhaer lar-aer taef-a, tiqhaer lar-aer taef byov nya mae. Aqduimaf lafkhoer maqjav taf nar, aerkhawf ni aqduimaf lafkhoer jav-awr aqduimaf jan-iq taq laqkhaq caer nuisar of jeq jav taq taf nar, lafnyir pawdzer aqduimaf aqgeu jeq ya tanqpov khawf ni, aqduimaf laqkhaq caer caer jawr nya lor-e. Teumirnae heunar lafnyir pawdzer jav maqjav gar nae maqkeuv-aq, aqduimaf ovshaw nya-awr nae aqduimaf laqkhaq caer gar nae ir-a. Tiqghaq lawr nar smrmuiq khawf nuinoeq yawshaq jawr maqnga laq? Tiqghaq lawr nar irsaq nga laer-aq laqkhaq caer caer daef-eu tsawrhaq khawf jawr maqnga laq? Tiqghaq lawr nar smrmuiq nga laer-aq yawqha zaq nae maqya jawr, yawqha paeq nae maqya jawr, ghawqjir yawpyav sar ghae, khoerkhawf laqkhaq caer mae laq? Laqkhaq maqcaer-a. Aerkhawf ni aqduimaf teumyav maqjav, tiqghaq lawr nar teumyav maqjav, yawqha paeq nae yawmuiq ya jawr, yawmuiq hawq ya dzaqtaf, gar tiqkawv lof mr, teunar maeq suf-eu jeq maqngeur nar, khoerkhawf ni aqyawf gharduq laqkhaq caer jeq jav mae, nuisar of jeq jav mae. Teumirnae heu-aq aqduimaf nae ovshaw-euq aqduimaf laqkhaq caer-eu nya nga laq, maqcaer nya nga laq laer khoergar nae ir taef-a. Aermawf-eu nar nawr caer laf maqcaer laf laer khoergar nae ir taef nga lawr. Garkawv tiqjeq-awr nar pyeuf-ar nae tiqghaq nav beu laqkhaq caer nga lawr. Yawjeq majeq jeq nae uqyaer yaer le tiqghaq nav laqkhaq caer, tiqghaq nav nuinoeq shaq hawsher nawr tiqghaq tirghaq maqdur le. Aermir iqnan aqduimaf aqjox sharnoeq-awr nae laqkhaq caer caer har pyeuflar-euq jeq-anr, aqduimaf daefzir lafkhoer har pyeuflar-eu jeq-anr bae, aqduimaf Miqyaer guiqlanq jaceuq nyani laqkhaq caer caer yawdaef daef nya lawnmr-aq, aqduimaf mawrdo aqduimaf nuinoeq khawf yawmuiq jawrshar dov-eu jeq tiqnan sar tiqnan myaqlar mae. Nar yawqjawr nav laqkhaq caer siqnya, yawqjawr nav guiqlanq huiq khof-eu tsawrhaq teu nar, yawr-aer mar-aer aqyawf nirsaq-aer lor-eq jawr-aer jawrnaq yawmuiq tiq ghaq pyeuf-eu baqda mirnae, aqcawq khawf ni cawqcawq mawf-a lawr. Aerkhawf ni nawr tsawrhaq tiq ghaq nar yawqjawr nav nuinoeq shaq, yawqjawr nav maqmuiq-eu jeq taef ngae, yawqjawr nav-euq guiqlanq maqkeuv nya laer noeq nar, khoerlof ghae tsawrhaq nar, aqyawf khawf nuinoeq yawshaq, aqcawq khawf ni aqyawf dawqpae jawr mawf mae laq? Ngar sharnoeq maqjawr mawf-eu paq lawr-eq. Aqjeq mirnae nar aqyawf nae jawr nar aqduimaf jir nuinoeq yawma saqlar baqda mirnae aer ma. Khoerlof ghae nga. Teumirnae iqnan aqduimaf laqkhaq caer caer aqgeu jeq keuvle khawf ni Miqyaer guiqlanq bae jaceuq jaceuq-aer yawdaef yadaef nga. Hawr nae aqduimaf nuima nuinanq nuiyu khoer bimawr law jeq aqcawq lawr. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur yaqkale aryamq keuvlar mae. Nuinanq nuiyu nar beu or nya-eu lawr. Nuinanq nuiyu-eu aqcawq-anr bae ya yur nya-eu khoerlof-aer tsawrhaq yabi geuf nga. Aerkhawf ni heulof maqghae deuq nar nuima paer-eu yawkawr, nuima davlar-eu yawkawr, dawqdoer ngaeq-eu nuima suflar yawkawr heulof ghae taf nar, Miqyaer-euq saeqlaeq saer Miqyaer jaceuq-eu jeq dovlar nyani maqdaef nya nga lor-eq. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer yawdaef daefluf-eu, Miqyaer lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur lof-aer aqduimaf nuima bi anr nae, nuinanq nuiyu lawr nuima maqlanr ni, dawq ngaeq-eu maqkawr ni, daeq-eu maqkawr ni, nuinanq nuiyu anr nae tiq ghaq tirghaq or dzeur coer-eu, iqbax pyaeqnaeq-eu, aryamq bifnaeq-eu, nuima khoerlof ghae-eu yabi dovlar nga lor-eq. Aqdui-aq yawsanr jir lafkhoer mae, aqdui-aq pu lafkhoer, aqdui-aq uqduq tanqnymr lafkhoer mae, nuinanq nuiyu heulof ghae-eu anr yaw-aer mar-aer loq nga. Tiq ghaq tirghaq nuinanq nuiyu anr nae tiq ghaq tirghaq or nya lawnmr-aq, caedzaq jeq khawf ni maqpar dovlar mae lor-eq. Ghoer gaq-eu jeq, iqbax pyaeqnaeq-eu jeq, tsaqler dzoerler jeq taef dovlar mae. Sanqpaq Yeqsur yawkaq aryamq keuvlar nga jeq. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur yawkaq aryamq keuvlar nga. Nawmaf nuima paer paer-eu khoerjeq-eu jeq maqgeuf nya, lof lof maqgeuf nya laer cae cae taqpar jawr laer. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur yawkaq aryamq keuvlar nga lor-eq. Aryamq maqpar jav nga. Aqduimaf yawmuiq jeq mr-awq. Nuima taqnyir nae yawmuiq par daef-awq laer heulof-aer mawf-eu jeq pyeuf nga lor-eq. Yawnyir kov lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, tiqjeq-iq taqkhanq lan jeq lawr, อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆ Tiqjeq-iq taqkhanq lan aerkhawf ni aqduimaf-euq loq-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr bae dzawrgaq naeq-awq jeq, guiqlanq shar-awr nae dzawrgaq naeq-awq laer aer nga. Ghawqmya pov aqduimaf tiqjeq-awr nav garkawv keuvle nar, aqduimaf yaw-aer mar-aer khanqlan lor-eq. Dzaq maqjav, dm maqjav, yaq-anr kar teu bifnaeq maqjav, ghawqmya jeq lo pawq maqjav laf jaer jeq lor-eq. Ghawqmya jeq aqdui ghaq lafkhoer pavtaq keuvle ngae, aqduimaf yaw-aer mar-aer khanqlan. Khanqlanr-eu baqda mirnae aqjeq nga nar, nuinoeq saqlar lor-eq. Nar, nuinoeq saqlar, laqkhaq maqcaer nya. Iqnan aqduimaf heulof khanqlanr-eu taf nar, aerkhawf ni caer lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, tiqjeq-iq taqkhanq lanr. Aerkhawf ni aqduimaf loq-eu jeq teu Sanqpaq Miqyaer-anr bae dzawrgaq naeq-awq jeq lor-eq. Ghawqmya pov aqduimaf nuima lafkhoer maqsar nar aer ma. Maqngeur laer tiqjawr nav pavnaeq-a jav nar, tsawrhaq tiq ghaq nae yangaeq shawq nar aer ma. Aqduimaf cawq, aqduimaf miqyaq, aqdui ghaq dzer yaq, aqdui aqma aqda, aqdui ghaq ghoer-eu tsawrhaq maqngeur laer saqlaq nae yangaeq shawq-eu khawf ni, tiqjawr nav garkawv lawr, nawq-euq nuinoeq shaq jeq-aer nawr ya ja dov taf nar, tsawrhaq ya nar jov ghae nuima sarlar lor-eq. Aqjeq mirnae nar, ngaq-euq garkawv heu, ngar noeqshaq heu, ngar taef maqngeur, ngaq cawq tiq ghaq, ngar aqyawf-anr bae nuijan taq coer-eu tiq ghaq, aqyawf jir ngaq-euq garkawv heu ghovshaw nya ghaq gaq-eu baqda mirnae, ngaq-anr nymrpov nuima sarlar mya laer heulof noeq-a. Ngeur dzaeq yaqmiq aqbur teu ngeur dzaeq aer ma. Aqgarkawv myav jav nar aqyawfmaf teu ya ngaeqdov ya jadov nar aqyawfmaf nuima sarlar maqnga. Heulof durni aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr bae ya ngaeqdov-awq, nuima sarlar-eu lof-aer, iqnan aqduimaf tiqjawr nav loq-eu jeq, aqduimaf noeqshaq-eu jeq, garkawv heu Sanqpaq Miqyaer-anr bae dzawrnaeq-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae ngaeqnaeq-eu taf nar, aqduimaf nuima arnavni par sarlar paq nga lor-e. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq dzawrnaeq-awr nae narhaq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqduimaf aqdir mar mar ni pavtaq-a geujeq jav nga laer ghovshaw nya nga. Tiqghaq lawr nar nawr dzawrnaeq nga laer nawq-eu nuinoeq khoer nawr maqdzawr naeq jir nya laer awqbaw maqnga laf. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf dzawrnaeq ngae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf nuinoeq, aqduimaf loq-eu jeq, aqduimaf shaq-eu jeq-anr keuvni dawqtawvluf siqnya jir-awr, nawq-euq garkawv kawv aqjox janr nae lavsav paq nga, aqjox janr nae bimuiq lar paq nga, aqjox janr nae bi taqler paq nga laer, khoernav keuvni Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae, Miqyaer aqduimaf-anr bae ghovshaw naeq nya baqda mirnae, teumirnae aqduimaf daefzir lafkhoer shaqzanq nargawr-eu jeq keuvle ngae maqaer, aqdui ha-euq lafkhoer ymq-eu jeq loq-eu jeq ju ngae maqaer, aqdui ha uqduq tanqnymr lafkhoer aqgeu jeq loq-eu ju-eu jeq bihuiq bimanr lar mawf-eu jeq aqgeu jeq maqaer, garkawv dawqtawvluf, aqduimaf loq-eu jeq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-anr bae, Sanqpaq Miqyaer-anr bae dzawrnaeq-awq jeq lor-e. Aqjox ya dzawrnaeq nga aernar, aqduimaf guiqlanq ya shar nga. Guiqlanq shar, Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr bae cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, ngar heujeq heujeq janr le. Aqda Miqyaer-or, ngamaf heujeq heujeq heulof lof ghae heulof ghae-a. Miqyaer nawr hawnaeq, nawr cawba naeqlaf, nawr noeqtsaq nuishir-eu lof-aer gar mr naeqlaf. Nawr heulof-aer Miqyaer-anr bae dzawrnaeq-eu taf nar, aqduimaf nuima khoer aqjox sarlar nga aernar, garkawv heukawv-aq, Miqyaer siqnya sawr mae. Miqyaer aqyawf aqjox janr nga laer aqyawf-anr bae anaeq ma laer aer-eu baqda mirnae, aqduimaf khoer nuima sarlar lor-e. Aqcawq yawjawr navluf aer, arsanr aer ma, ส่งมือเรา คือมือพระเจ้า laer nga. Aqduimaf nae har ghawrjae nya, har yurgor nya yurgor nae maqle mir nya taf nar, khoertaf-anr le nar Miqyaer-euq aqlaf pyeuf mae jeq lor-e. Aqduimaf mr paq-aer jeq mr jir-awr, aqduimaf laejae paq-aer jeq laejae jir-eu taf nar, khoergar nae taf-aer dzaeqler daq Miqyaer aqlaf pyeuf mae laer nga. Aqduimaf aqlaf-anr nae dzaeq-ir-euq nar Miqyaer aqlaf pyeuf mae laer. Khoer baqda nae Miqyaer-anr bae anaeq nar, Miqyaer bipyeuf ler nyani aqduimaf-anr bae mrnaeq laf mae laer, heulof-aer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mya lor-e. Hawr nae guiqlanq shar-eu taef maqngeur, วิงวอน aer nga. Guiqlanq shar-eu laer guiqlanq shar naeq taef maqngeur, วิงวอน aer nar beu, maqya yawr keuvni, nawr guiqlanq shar-awq. Nawr laejae laejae-aer guiqlanq shar-awq. Khoer nae baqcaer yawoer lafkhoer nar hawq dzanqdzanq-aer khawf guiqlanq shar nga. Yawshuif lafkhoer khawf ni jav nga lor-e. Nawr tiqjeq nar aqdir mar mar ni heu lafkhoer guiqlanq shar caw mawf nya laer noeq nar, nawr hawq dzanqdzanq-aer khawf guiqlanq khawf shar nya mae. Khoer-aq nar laejae laejae-aer guiqlanq shar gar bae aermawf-eu jeq pyeuf nga lor-e. Ngar Miqyaer nae guiqlanq shar gar laejae-awr nae aryamq yawr ymq ma laer, heulof laejae laejae uqcif nuiganr uqshawq yawjawr navluf, Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-awq. Miqyaer guiqlanq-anr huiqkhof huiqkhof-aer guiqlanq shar jeq lor-e. Heulof ghae taf nar, Miqyaer aqduimaf nae shar-eu dawq-anr bae aqyawf narhaq naeqlaf-awr nae, aqdui ha bae pyeufler nyani Miqyaer aqduimaf-anr khawf ni cawba naeqlaf mae lor-e. Iqnan aqduimaf ghawqmya pov guiqlanq shar paw-aer le nar, ghaqdoer doer-eu ghaqbyaev byaev-eu ngeur dzaeq laejae jae-aer guiqlanq shar ngeur dzaeq ghaqbyaev byaev duidui mae lor. Nymr-aq, uqduq tanqnymr-awq teu nar maqya le. Tiqghaq lawr nar guiqlanq-aer maqshar nya pyeuf-ir-eu jeq nga lor-e. Dawqcar-awq yawkhar maqcar nya pyeuf-ir, guiqlanq yawkhar maqshar nya. Miqyaer nae uqduq tanqnymr nae ghawq-ir taq-euq baqda mirnae, teumirnae aqduimaf irkanr taer jawr-eu khawf ni, yawqha paeq taer jawr-eu khawf ni maqngaer ni, yawqjawr navluf guiqlanq shar-eu taqngaer lor-e. Nawr dzaq ngae, yuf ngae, jawr ngae, maqngeur nar nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr bae noeqkeuv, uqduq tanqnymr noeqkeuv, aqyuif aqnyir deuq noeqkeuv, saqlaq noeqkeuv khawf ni aqduimaf aqyawf-anr bae guiqlanq shar shaw naeq nya mae lor-e. Aryamq yawnymr nymr laer khawf yur-anr nae guiqlanq shar shaw naeq nya mae. Yawqjawr navluf tiqghaq tirghaq noeqmawr-eu, tiqghaq tirghaq noeqkeuv, Miqyaer lafkhoer noeqmawr-eu gharduq-aer ma. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq lafkhoer khawf ni tiqjeq nav loq-eu taf nar, aqduimaf guiqlanq shar-awq. Nawr narlar nar khawf guiqlanq shar-awq. Nawr loq-eu jeq jav nar khawf guiqlanq shar-awq. Miqyaer-anr bae dzawrnaeq, Heulof ghae taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae ghovshaw naeqlaf-awr cawba sheuqghae naeqlaf mae lor-e. Lafkhoer paw aqjox-aer nga aernar, heulof janr-eu taf nar, nuisar of-eu jeq aqduimaf nae lor-e, maqghovshaw nya-eu gar keuvni aer ma, aqduimaf nae maqnoeq keuv-eu gar keuvni nuisar of-eu jeq aqduimaf nuima lafkhoer คุ้มครองจิตใจ nga, lavsav bosav naeqlaf mae jeq. Aqduimaf nuinoeq-anr khawfni bosav naeqlaf-eu mae jeq, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer aer ma. Teumirnae, iqnan aqduimaf Miqyaer ghoe Miqyaer shar-eu taf nar, Miqyaer nae aqduimaf-anr bae bifnaeq laf-eu jeq khoer-aq, nuisar of-eu jeq lawr, nuisar of-eu or maqaer jircoer ni, nuima sarlaev ni, nuima sarlar-eu jeq khoer aqduimaf-anr bae bifnaeq laf-eu mae. Tiqpov nae aqduimaf nuinoeq shaq-eu mirnae maqyufkhav ler maqnga laf. Aerkhawfni nawr ya ngaeqdov, nawr guiqlanq ya shar, nawr ya dzawr gaq taf nar, nuima sarlaev ni pyeuf-eu nae yufkhav nya maqnga laf. Khoergar bae aer mae lor-e, or aqduimaf nae maqnoeq keuv gar, Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq laf, nuima sarlaev ni aqduimaf-anr bi yufkhav naeqlaf, Miqyaer aqduimaf-anr bae cawba naeqlaf nya mae. Aqduimaf pyeuf-eu jeq ma. Mir aqduimaf nuima-anr bae uvkaq uvlanr naeqlaf-awr, aqduimaf nuinoeq-anr khawfni uvkaq uvlanr naeqlaf-eu mae jeq lor-e. Nuinoeq jir tiqpov nar khoer paw paw caev nya. Miqyaer-anr bae ghoe nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae yawmuiq muiq-aer uvlanr naeqlaf-eu mae, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laer nga lor-e. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-anr siqnya lar-awr Yeqsur janlar-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf guiqlanq tiq hmq za-euq nar, nuisar of-eu guiqlanq khoer aqduimaf zataq lor-e. Nuisar of-eu guiqlanq aer teu nar, nawq-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq pyeuflar khawfni, ngar Miqyaer-euq lafkhoer nuikhanr shir ma. Ngar Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe ma. Ngar Yeqsur-anr jan-awr ngaq-anr kakhof-eu jeq za dzeur ma Miqyaer lafkhoer laer. Ngar Miqyaer-euq pyeuf dzeur ma laer. Ngaq-euq saflar heu-aq Miqyaer-euq pyeuf dzeur ma. Ngaq-euq saflar heu-aq mqtav mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq pyeuf dzeur ma laer. Heulof ghae nuinoeq khoer anr-eu baqda mirnae, aqduimaf lafkhoer nuisar of-eu jeq jav lor-e. Teumirnae heu nar muiqdui dui-eu lafsawq Miqyaer nae aqduimaf-anr bae bifnaeq laf-eu nuisar of-eu lafsawq pyeuf mae lor. Mae, Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe nae tiq-awr nar, noeqshaq noeqshaq jawr nar, ghaqkhaer Pawrluv aqduimaf-anr bae aqyawf kawq-anr anr-eu khawfni, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aernaeq laf-eu baqda mirnae, aernaeq nya-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq jir ni laqkhaq caer caer, ha pyeuflar-eu jeq-anr bae aqduimaf hageuf coer-awr, ha pyeuflar-eu jeq aqduimaf Miqyaer-anr bae guiqlanq shar shar-aer dzawrnaeq dzawrnaeq yawdaef daef beu lor. Heulof ghae taf nar, Miqyaer-euq lafkhoer nuisar of-eu guiqlanq deuq, iqnan aqduimaf Kalizaq aqdui ha daefzir lafkhoer tiqbyan tiqlof keuvle taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav lor. Jarlif heu narhaq-awr nae yawmuiq mya laer noeq nar khawfni, lafov paw tiqpov ถูกใจ laer khofnaeq-awr, ติดตาม ni jawr nar khawfni tiqpov ติดตาม laer khofnaeq laf lor-e. Aqdui ha gaq-eu, aqdui ha siqnya tsawrhaq-anr bae ghaq bifnaeq mawf nya, bi gaq mawf nya laer noeq nar khawfni tiqpov cae naeq-aer nae khawf bi narhaq nya mae lor. Guiqlanq ma lor-e. Yawqjawr yawqpar mawr dzoer taef-a. Tiq ghaq tirghaq guiqlanq sharcaw sharcaw-aer aqduimaf heulof-aer daef davlef ma lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav de guiqlanq ma.